Ugqabele Kapa, ugqabele Xhorha, yotshonelwa asetolikwa isiXhosa. Uwele iNciba, uwele uMbhashu, uwele lwandle, asetolikwa isiXhosa. NdandingumXhosa ungabuzi wasa uthi uphi uyamazi urharha. Bandifike endaweni mtshana cacaca, anzanga ngebhaloni, zange ndaphasa, ndizimele geqe ngodi ndaphasa, phuma eXhorha ezantsi komthaba. Ngenxa yemali ndacanda amathanga, ndabhala icaco ngesiXhosa esibanzi, sithi isiXhosa isilo senkukhu, sibonwa ke mhlala igquthayo. Hayibo, bayeke ntwana bakuhleba, yeah, zonke zanthetha zovela for sure. Emile yimoto, izinja zikhongothi, intwana zileqe yambala. Bayeke ntwana bakuleqa, bawuze kukhulela indlela, sure. Thethe ziwekho zikudala bethetha, bethi usikhoma kanothola next culo wesiXhosa ngosewaphelela, kodwa ndibawoyi ndisavana nepeni mane ndirhanuka bram ndamele kula madyonga got nothing to say. Nyana sitolikwa ntwana mamele ilayini ongayivanga ngandibuze my man. Ugqabele Kapa, ugqabele Xhorha, yotshonelwa asetolikwa isiXhosa. Uwele iNciba, uwele uMbhashu, uwele lwandle, asetolikwa isiXhosa. Vele vele isiXhosa sitolika, yeke ndithethe tsho ndive nantsika namaXhosa akwaXhosa nganqina ndiyazi yabanye sethanda ubabhida yenenjalo yakho ndizojika yesiXhosa nangibane nokuba ngalinga akungaba yesiXhosa siyafimba mna kuso ndiyafunga sazogcila ndiyafunga ndijiki Xhosa sijiki ngapha koko hasitshintshi and ndiyakhonto sinothini ngoba asenongawubhidi xa ulolonye udidi sithi asisithi kuthi amagama yesiXhosa maninzi and akhe ngwibhidi and andiphiki ayiyakubakho kuso yesili ngoba ndiyayazi kukho abangasifili singabantu sixatyanisa into encinci aziba le nto zothini. I'm not a phone but anongaringi abantu understand abantu abaninzi we got reason why isiXhosa singatshintshi leyo yinto yaziwayo eyabekwayo ayelisayo. Ugqabele Kapa, ugqabele Xhorha, yotshonelwa asetolikwa isiXhosa. Uwele iNciba, uwele uMbhashu, uwele lwandle, asetolikwa isiXhosa. Ugqabele Kapa, ugqabele Xhorha, yotshonelwa asetolikwa isiXhosa. Uwele iNciba, uwele uMbhashu, uwele lwandle, asetolikwa isiXhosa.